السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. فقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, tak henti-hentinya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmat-nikmat yang Allah karuniakan kepada kita, terutama nikmat hidayah. Hidayah untuk melangkahkan kaki kita ke rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Betapa banyak saudara-saudara kita yang tiba-tiba telinganya tuli ketika azan dikumandangkan. Betapa banyak saudara-saudara kita yang kakinya lumpuh ketika azan dikumandangkan. Dan betapa banyak saudara-saudara kita yang matanya tiba-tiba buta, buta melihat pintu-pintu masjid Allah tatkala azan dikumandangkan. Namun kita bersyukur kepada Allah, kita telah berhasil dari semua penyakit-penyakit itu. Kita meluangkan waktu sejenak untuk menghadiri panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam kita curahkan kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang mendapat jaminan surganya Allah. Nabi yang mendapat jaminan penjagaan dari Allah dari dosa-dosa. Rijamingngi Nabitta nasaba suruga. Rijamingngi Nabitta pole ri sininna dosa-dosae. Na engka mupi Nabitta pasilennerengngi sempajangnge. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam senantiasa melaksanakan salat lima waktunya di masjid, apapun kondisi dan dimanapun baginda Nabiullah sallallahu alaihi wasallam berada. Umma selleng malebbi engkae riamasei ri Puang Allahu Ta'ala. Rimunri purana ripuada duai kalimat syahadat, maka kita telah berikrar, kita telah berjanji kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk melaksanakan segala syariatnya. Di antara syariat yang mengikat kita adalah salat lima waktu. Iye sempajangnge naseng to panritata, riebara'i ulu ri watakkalena rupa tau. Saya ulang, salat diibaratkan seperti kepala dalam suatu tubuh. Tentu de' nangka irita engka watakkale de' gaga ulunna. Begitulah perumpamaan pentingnya salat di dalam kehidupan kita. Saking pentingnya salat, wettunna maelo nassuroang Puang Allahu Ta'ala, wettunna maelo nasariatu Puang Allahu Ta'ala iye sempajangnge, Sebelum turunnya ayat Al-Quran untuk memerintahkan salat, Baginda Nabiullah sallallahu alaihi wasallam dijemput madecengngi ri seddie malaikat riasengnge Jibril. Nabi sallallahu alaihi wasallam harus menempuh perjalanan ribuan kilo dari Masjidil Haram yang terletak di kota Mekah menuju Masjidil Aqsa yang terletak di kota Palestina. Tidak sampai demikian. Wettunna lettu ri Masjidil Aqsa, ripenre si Nabitta mallongi-longi ri langi pitung lapie, bahkan ke tempat Sidratul Muntaha untuk menerima perintah salat. Silaingengngi sibawa pakkasiwiang-pakkasiwiang laingnge. Wettunna maelo napparentang Puang Allahu Ta'ala puasa Ramalangnge, maka cukup turun ayat, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam," lettu cappa. Wettunna maelo napparentang Puang Allahu Ta'ala sekke'e, maka cukup turun ayat, "Khudz min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha." Tatkala Allah ingin mensyariatkan zakat, haji, maka turun ayat, "Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila." Tapi salat mendapatkan perlakuan yang istimewa. Sebelum diturunkan ayat, Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam rijemput madecengngi ri malaikat Jibril untuk menerima perintah salat. Makanya salat ini adalah ibadah yang paling utama di antara ibadah-ibadah yang lain. Jamaah Jumat yang dirahmati Allah. Dalam kesempatan yang singkat ini, engka tellu sewwa-sewwa, tellu hikmah maelo urampengekki aggurung pole ri sempajang. Yang pertama, salat mengajarkan kita arti persamaan derajat. Nasaba sempajangnge napagguruki appada-padang, pappada-pada onrotta ri olona Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Narekko tamani ri masiji'e mabbere jama, sudah tidak ada lagi bedanya antara pejabat dan masyarakatnya. Narekko tamani ri masiji'e, riparikantongngi jabatatta, kemudian kita menghadap kepada Allah, kita mengaku sebagai hamba Allah, pappada-pada manekki ri olona Puang Allahu Ta'ala. Ketika kita salat, maka tak ada bedanya antara arung sibawa tania arung. Dari salat, kita belajar persamaan derajat. Nasaba pole ko maneng muaki tanae, de' gaga tau sangadinna pole ko maneng mi tanae. Jadi dari salat, kita belajar persamaan derajat. Karena di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, de' gaga pasilengekki ri olona Puang Allahu Ta'ala sangadinna teppe'ta nennia itauta maneng mi bawang. Aga naseng Puang Allahu Ta'ala ri lalenna akorang malebbi'e, "Inna akramakum indallahi atqakum." Sesungguhnya yang paling mulia di antara kalian atqakum, iyanaritu tau kaminang mitau'e ri Puang Allahu Ta'ala. Jadi hikmah yang pertama yang kita ambil dari salat, iyanaritu persamaan derajat di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi de'tu nasitinaja pabbere jama riaseng aleta, madeceng sempajang lima wettutta, naekia ripuji pakariasai aleta nainappa ripakariawa tau laingnge. Tidak boleh orang yang mengaku sudah salat lantas memuliakan dirinya dan menghinakan saudara-saudaranya yang lain. Jamaah Jumat yang dirahmati Allah. Pelajaran yang kedua dari salat. Salat mengajarkan kita bertutur sapa yang terbaik. Tacobani mitai, mappamulaki takabbere, werekkada malebbi messu. Roko'ki werekkada malebbi ripuada, bahkan sampai kita salam, "Assalamualaikum warahmatullah," kita mendoakan keselamatan orang-orang yang ada di samping kanan dan kiri kita. Artinya apa, jamaah Jumat yang dirahmati Allah? Polekkoi sempajangnge, magguruki mabberekkada malebbi, mabberekkada madeceng. Aga naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir." Barang siapa yang beriman kepada Allah, wal yaumil akhir, beriman kepada hari akhir, falyaqul khaira, taro laloi mabberekkada madeceng, au liyasmut, narekko de pale nissengngi mabberekkada madeceng, apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, suro laloni mammekko. Bahkan di dalam salat, narekko takkalupai imangnge seddi rakang, maka cara kita mengingatkan adalah cukup mengucapkan subhanallah. De' ripakasiri i imangnge, de' riteggo i imangnge. Apa artinya, jamaah yang dirahmati Allah? Sempajangnge napagguruki mabberekkada madeceng, bahkan tatkala orang itu berbuat salah. Nasaba narampe pangulutta Imam Syafi'i, makkeda pangajariwi tauwe narekko tappasale aja ri tengngana to egae, wedding jaji madecengngi niatta pangajariwi naekia tabbesiriwi lapong tomatoa. Salat mengajarkan kita memilih-milih kata yang terbaik. Nasaba narekko messuni pole ri timutta tanniana idi punna. Madeceng togi, maja togi. Makanya melalui salat kita belajar bagaimana memilih diksi kalimat yang terbaik. De'tu nasitinaja narekko riasenni aleta pabbere jama, riasenni aleta tuli madeceng sempajatta, naekia yero werekkada messu'e pole ri timutta, pole ri lilata, natiwimmi tau laingnge mapeddi ati. Orang tidak merasa tenang dengan kalimat-kalimat yang keluar dari kita. Kemudian yang terakhir, jamaah Jumat yang dirahmati Allah, salat juga mengajarkan kita arti persatuan, kebersamaan. Narekko massempajakki, takabbere'i imangnge, macce manekki takabbere. Imam ruku, kita juga ruku. Agi-agi najama imangnge maccueki, kita belajar arti kebersamaan di dalam salat. Nasaba narampe mettoi Puang Allahu Ta'ala ri lalenna akorang malebbi'e, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Narekko deceng, asseddi-seddi ko pigau'i. "Wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan." Narekko ja, aja musibantu-bantu. Kira-kira tiga pelajaran ini menjadi isi dari ceramah khutbah saya. Mammuare madecengngi sempajatta, namabbarakkai pangkaukeng-pangkauketta, madeceng toi hubungatta sibawa sininna rupa tauwe. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh dzikril hakim. Wa taqabbalallahu minni wa minkum tilawatah, innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. فيا أيها المسلمون، اتقوا الله، اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأهلك الكفرة والمشركين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في سائر بلاد المسلمين. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والزلازل والمحن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اجعلنا من مقيمي الصلاة. اللهم اجعلنا من مقيمي الصلاة. اللهم اجعلنا من مقيمي الصلاة. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر للمسلمين.